Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu basyiran wa nadhira wa da'iyan ila Allah biiznihi wa sirajan munira. Sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa man balagha risalatahu wa sallimu taslima amma ba'd. Qala rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Alhamdulillah tuan-puan semua, pada pagi yang berbahagia ini kita kembali dipertemukan oleh Allah Subhanahu wa taala, yang mana ini merupakan siri kita yang ke-25 tuan-puan ya. Yang ke-25 dan insya-Allah pada pagi hari ini kita akan berbincang berkenaan dengan masih kitab latihan, kitab berwarna pink. Okey, baik. Okey. Jadi pada pagi hari ini ada Tuan Abdul Halim, itu yang sudah menuliskan di ruangan komen. Okey, bagi tuan-puan yang sudah berada di dalam kelas kita, cuba tuan-puan tuliskan di ruangan komen tuan-puan bagaimana suara saya jelas ke tidak. Itu yang paling penting. Tuan Abdul Halim, Wan Ram Laram, bagaimana suara saya jelas ke tidak? Ya, terdengar ke tidak? Okey, macam mana? Semua clear ya? Tuan Abdul Halim suara clear ya? Suara jelas ya? Okay. Kata Tuan Abdul Halim, suara jelas, video clear. Okey, baik tuan-puan. Kalau semuanya jelas ya, kalau semuanya clear, kita mulakan kelas kita pada pagi yang berbahagia ini dengan bacaan Ummul Kitab Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma arhamna bil Qur'an waj'alhu lana imaman wa nuran wa hudan wa rahmah. Allahumma dzakkirna minhu ma nusina وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته أناء الليل وأطراف النهر واجعله لنا حجة يا رب العالمين. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم. Apa kabar tuan-puan semua? Mudah-mudahan dalam keadaan sehat walafiat pagi ini ya. Ceria semoga insya-Allah. Dan semoga kelas kita berjalan dengan lancar ya, dari awal hingga akhir kelas. Okey, baik. Pertamanya sekali saya nak mengucapkan permohonan maaf dulu kepada tuan-puan sebab saya mulakan sangat-sangat lambat pagi ini kan. Itu disebabkan teknikal lah pada pagi hari ini. Saya tadi nak mula kelas ya, maksudnya saya dah tengah prepare, elektrik padam. Elektrik padam. Jadi tak ada lagi saya prepare lagi sebab elektrik padam biasanya dia padamnya lama lah, padam elektrik kawasan saya ni. Tapi alhamdulillah setelah beberapa minit, dalam lebih dari 5 minit, dia hidup balik. Jadi saya prepare balik lah. Okey ya. Jadi sebab itulah saya mulakan pada pagi hari ini agak lambat sikit. Mohon maaf tuan-puan ya. Okey, baik. Mudah-mudahan sampai habis kelas pagi ini tak ada elektrik padam. Kalau ada elektrik padam memang tak dapat live lah kita. Okay, baiklah tuan-puan ya. Okey, baik. Okey. Ada Puan Enna Rasid, Puan Saidah, Puan Samariah, Puan Salma, Puan Nur Hawa. Kemudian ada Datin Jamilah juga pada pagi hari ini. Okay, baik ya. Tulis dulu di ruangan komen tuan-puan. Dah sedia ke belum? Tulis dulu. Dah sedia ke belum? Tulis dulu silakan. Dah sedia ke belum? Dah
Dah on ke belum nih? Dah sedia ya? Oke, baik, dah bersedia. Nah, boleh Tuan Puan buka ya. Sekarang kita buka yang ayat 45. Ayat 45, muka surat 45. Jadi minggu lepas kita bincang muka surat ke-43. Sekarang kita masuk muka surat 45. Jadi muka surat 44 ni kita skip saja sebab di situ perkataannya sudah banyak yang kita bincangkan. Okey, jadi kita masuk ke ayat yang muka surat 45 dari kitab ping kita. Nanti saya tuliskan ayatnya bagi yang tak punya kitab. Boleh ya? Okey, baik. Saya tulis dulu tuan-tuan. Boleh muka surat 45 yang ada kitab. Alam tara. Ya. Alam tara ilal ladzina. Alam tara ilal ladzina. Alam tara ilal ladzi. Alam tara ilal ladzi sahaja. Bukan ilal ladzi. Alam tara ilal ladzi hajja Ibrahim. Ya. Hajja Ibrahim. Oke. Sampai di sini dulu ya. Fi rabbih. Fi rabbih. Sampai situ dulu saya tuliskan. Nah, fokus ya. Oke, kita tengok. Alam tara ilal ladzi hajja Ibrahim fi rabbih. Nah, sekarang ketika tuan-tuan tengok di kitab warna pink itu, yang berwarna merah itu taro. Taro. Alam ini haraf nih. Alam itu haraf. Taro. Oke? Nah, soalan saya mudah saja tuan-tuan. Taro fi'il apa? Madhi, mudhari' atau amar? Sebab kita masih bincang fi'il nih sekarang. Sila tuliskan. Silakan. Madhi, mudhari' atau amar tu taro tu. Silakan. Mana dia? Madhi ke? Mudhari' ke? Atau fi'il amar? Cuba tuan-tuan jawab itu dulu. Madhi, mudhari' atau amar? Fi'il apa? Ada yang kata fi'il madhi. Ada yang kata fi'il mudhari'. Ada yang kata fi'il madhi. Ada yang kata fi'il mudhari'. Banyak yang jawab fi'il madhi. Okay. Banyak yang menjawab fi'il madhi. Tapi ada juga yang menjawab fi'il mudhari'. Okay. Madhi atau mudhari' kira-kira? Fi'il amar Ustaz. Ya fi'il amar. Oke. Kalau kita menjawab dia fi'il madhi, hujah kita apa? Kalau kita menjawab dia fi'il madhi, hujah kita apa? Fi'il madhi paling kurang 3 huruf. Oke. Fi'il madhi itu paling kurangnya 3 huruf. Kalau kita menjawab fi'il mudhari', hujah kita apa? Kalau kita menjawab fi'ilnya fi'il mudhari', tuan-tuan, itu hujahnya apa? Dalil kita apa? Apa dalil kita? Tulis di ruang komen. Kira-kira kalau fi'il mudhari' masuk akal tak kira-kira? Maksudnya ada tak kemungkinannya? Ada tak tandanya? Coba tulis di ruang komen. Salah satu tandanya. Silakan. Tulis tuan-tuan.
Tuliskan. Salah satu tanda fi'il mudhari'. Ada apa? Ada apa teman-teman? Salah satu tanda fi'il mudhari'. Ada ta di depan. Inilah dia. Ada ta kat depan. Ya, ada ta. Itu kemungkinan dulu. Kita memungkinkan dulu. Boleh jadi fi'il mudhari'. Okay? Ada juga yang jawab wa nurul adalah menjazamkan fi'il mudhari'. Sebenarnya itu boleh juga, kan? Cuma kita tengok di perkataan itu dulu. Oke? Puan Umi Kalsum, ta isim. Maksud ta isim Puan Umi Kalsum? Ta isim tuh kenapa ta isim? Oke ya, ada ta di depan. Nah, ini salah satu menjadi fi'il mudhari'-nya. Menjadi dalilnya lah. Oke. Nah, sekarang kita cari tahu kenapa bentuknya macam ni. Tak ada Ustaz fi'il mudhari' 2 huruf tu tak ada betul. Sebenarnya memang tak ada fi'il mudhari' 2 huruf. Sementara di sini 2 huruf. Nah, yang mesti tuan tahu, taro ni asalnya bukan macam ni. Taro tu asalnya bukan macam ni. Taro tu asalnya macam ni. Taro. Ada alif maksurah di hujung. Alif maksurah di hujung. Macam ni lah. Maknanya ini huruf ilat. Ini huruf ilat, alif maksurah. Oke? Boleh tuan-tuannya? Nah, kenapa huruf ilatnya dibuang? Kenapa huruf ilatnya hilang? Apa sabab musabab? Tulis di ruangan komen. Nah, sebenarnya belajar bahasa Arab tu, kalau tuan-tuan dah menguasai asasnya, sebenarnya balik-balik itu saja. Putar-putar situ saja. Cuma kita mesti tahu sabab-musababnya itu. Kenapa ya macam ni? Oh, ini penyebabnya. Supaya kita tak bertanya-tanya lah dalam diri kita. Silakan. Sila. Oke. Dhamir fa'il. Mana yang dhamir fa'il tu? Oh, ini bukan dhamir Puan Umi Kalsum. Tahu kan dhamir? Ta itu ialah huruf mudhara'ah. Ya, kerana ada lam. Lam itu amil jazam. Amil jazam yang akan menjazamkan fi'il mudhari' selepasnya. Jadi fi'il mudhari' selepas amil jazam itu dia akan majzum. Kan majzum. Nah, salah satu cara jazamnya fi'il mudhari', salah satu cara menjazamkan fi'il mudhari' dengan cara membuang huruf ilat. Itu salah satu cara. Ada banyak cara. Ada membaris matikan hujung, ada membuang huruf ilat, ada membuang nun. Ini membuang huruf ilat. Okey ya. Maka jadilah macam ni. Dibuang huruf ilatnya, jadi dia macam. Okey? Boleh tuan-tuan ya? Okey. Ini memang agak lain sikit fi'ilnya sebab dia menggunakan huruf ilat. Kalau menggunakan huruf ilat tu beginilah jadi. Dia agak lain sikit, tak sama. Ya? Okey, baik. Nah. Okey. Ya. Nah. Asal taro ini tuan-tuan, fi'il madinya itu ialah ra'a. Macam ni. Kalau kita tengok di kamus elektronik, ya, kamus kitab, dia asalnya macam ni, ra'a. Nah, hujungnya huruf ilat. Kalau kita tengok di kamus, kalau kita tengok di kamus kata dasar Al-Quran warna hijau ni, kitab hijau ni,
huruf ilat ini pasti berubah. Nah, sebab huruf ilat alif itu bukan huruf ilat yang asal. Huruf ilat asal itu cuma waw dan ya. Oke, nah pasti tak akan pernah tuan-puan jumpa dalam kitab ini ro'a macam ni, tak ada. Oke, cuba tuan-puan tulis di ruangan komen. Apa yang tuan-puan jumpa? Ro'a ya atau ro'awa? Tulis di ruangan komen. Coba tengok di ro. Coba tengok di ro. Ro'a ya atau ro'awa? Nah, silakan. Ro'a ya atau ro'awa? Sila. Ro'a ya atau ro'awa? Jawab silakan. Boleh tengok di huruf ro. Ro'a ya atau ro'awa? Siapa yang dah dapat? Tulis. Ro'awa atau ro'aya? Silakan tulis dong. Ya, tuan akan mendapatkan ro'aya muka surat 109. 109. Ro'aya. Ro'aya. Tak ada apa namanya? Tak ada tak ada ro'a saja, tak ada. Ini pasti berubah kalau tak ke waw ke ya. Nah, begitu dia. Boleh ya? Al-Arabiyah sahlah. Nah, bitakid. Oke. Oke ya. Ro'aya ya. Nah, apa makna ro'a? Itu ada tuh muka surat 109. Ro'a yaro. Ro'a yaro itu melihat, perhatikan. Ro'a itu lihat atau perhati. Melihat, memperhatikan. Boleh tuan-puan ya? Oke ya. Nah, sekarang tuan-puan tengok. Oke, nah. Ro'a yaro. Ro'a ini yaro. Ya. Yaro. Nah. Fi'il kita taro. Bukan yaro, tapi taro. Huruf depannya tuh ta. Oke? Nah, kalau ro'a yaro itu melihat. Terjemahannya melihat. Nah, kalau taro ini fi'il mudhari'. Nah, ini kemungkinan tuan-puan, menurut tuan-puan, domir yang sesuai apa? Domir tersembunyi yang sesuainya apa? Tulis dulu. Kita belajar sama-sama nih, saya nak tunjukkan cara menterjemahkan. Silakan, tulis loh. Tulis. Domir tersembunyinya apa nih? Kalau yaro, itu ya di depan. Melihat, lah, perhatikan. Terjemahannya melihat atau memperhatikan. Nah, cuma dalam ayat kita ta bukan ya. Nah, kira-kira kalau ta pada fi'il mudhari' itu domirnya apa? Kalau berubah huruf depan berubah domir. Ya, domirnya Puan Safiyah bukan huwa, Puan Safiyah. Ta di depan. Coba boleh tengok fi'il mudhari', ya, pada fi'il mudhari' itu. Di kitab kita. Menentukan fa'il ada tuh. Apa dia? Tuan Abdul Halim, kenapa antum? Kalau antum tentu ada wawnya di ujung. Apa dia? Kalau antum tuh tarauna. Tarau itu antum. Nah, kalau taro anta. Anta. Boleh ya? Oke, baik. Nah, anta di sini. Oke ya, baik. Nah, anta di sini, tuan-puan semua, maknanya siapa? Engkau. Jadi yang memperhatikan tuh siapa? Engkau lah. Nah,
Di depannya alam. Alam tuh maknanya tidak. Tidakkah? Alam tara kaifa fa'ala rabbuka. Tidakkah? Oke? Nah, maknanya menerjemahkannya tidakkah? Kalau kita memahami ayat lurus-lurus lah. Tidakkah tara engkau memperhatikan? Ilal lazina. Ila kepada. Maknanya kalau ro'a tu dia ila. Ro'a ila. Tidakkah engkau memperhatikan? Yang diperhatikan itu siapa? Ilal lazina. Ilal lazi. Orangnya. Pada orang yang haja. Okay. Ada haja kita. Boleh ya? Baik. Tulis di ruang komen. Haja itu madi, mudhari atau amar? Jawab. Silakan. Jawab dong, buat. Haja itu madi, mudhari atau fi'il amar? Mana satu? Haja. Silakan. Madi, mudhari atau amar? Madi, mudhari atau amar? Jawab. Dia fi'il? Dia fi'il. Semuanya jawab fi'il madi. Hebat, luar biasa. Fi'il madi. Nah, tak mungkin mudhari, mustahil mudhari. Mudhari itu di depannya ada anayata. Ini tak ada, ini ha. Mustahil mudhari. Oke, nah. Sekarang kalau dia fi'il madi, coba tuan tentukan sifirnya. Tuh di kitab tuh ada. Dia sifir fa'ala atau fa'ala? Fa'ala atau fa'ala? Coba jawab, satu atau dua? Silakan, pilih. Haja, fa'ala atau fa'ala tanpa tasydid? Menggunakan tasydid fa'ala atau tak pakai tasydid fa'ala? Mana satu? Jawab, silakan. Satu atau dua? Satu atau dua? Ada yang jawab dua? Puan Radin jawab dua? Yang lain jawab satu? Oke. Ada yang jawab dua? Silakan. Satu atau dua? Satu atau dua? Satu atau dua? Kira-kira mana? Satu atau dua? Kita tengoklah yang ada alif yang mana. Yang ada alif yang mana? Ini nomor 2 yang ada alif. Ustaz, ini kan ada tasydid. Ini kan ada tasydid, Ustaz. Ini tak ada tasydid. Macam mana pula tu, Ustaz? Nah, kita tengoklah. Makna tasydid apa? Apa makna tasydid? Tasydid itu maknanya ialah apa namanya? Dua huruf yang sama. Ya, tasydid itu ialah maknanya dua huruf yang sama. Baik. Sekejap tuan-puan ya. Oke. Dia ialah dua huruf yang sama. Nah, haja kalau kita huraikan alhamdulillah. Oke, baik.
Kira-kira. Oke, kalau kita uraikan macam ni. Hajja. Oke. Kalau kita huraikan dua huruf yang sama, dia jadinya macam ni. Hajja. Nah, kalau kita tengok di wazan, fa'ala atau fa'ala. Okey. Maka yang lebih sesuai itu kepada fa'ala. Cuma kalau kita tengok di di sifirnya ini, itu jimnya sukun ya. Jimnya sukun. Ini menarik juga nih. Hajja, fa'ala. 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 Oke ya, kalau kita tengok sifir yang kedua, ini jadinya. Hajja. Jimnya sukun, tapi jim ini berbaris ya. Sebab dia menggunakan tasydid. Nah, kalau kita cari tahu kata dasarnya. Kalau kita cari tahu kata dasarnya, Tuan Puan nak cari tahu di huruf apa? Tulis di ruang komen. Silakan. Iya, dia guna hukum idgham. Ada idgham. Hukum idgham memasukkan lah. Betul tu. Ya, Puan Radin ya. Silakan. Sila, jawab dulu. Silakan. Nak cari di huruf mana? Tuliskan. Nak cari di huruf Nak cari di huruf Ain fa'il. Ain fa'il kemana ain fa'il tuh? Kenapa dengan ain fa'il? Apa dia? Cari di ha jim jim. Cari di ha jim jim. Boleh buka muka surat ke 89. Ya, boleh buka muka surat ke 89. Nah, kalau Tuan Puan tengok di muka surat 89 itu ada hajja. Hajja itu berhujah. Oke, berhujah ya. Nah, coba Tuan Puan tengok. Di bawah hajja ada apa? Di bawah hajja itu ada tahajja. Tahajja. Hajja, tahajja. Oke ya, baik. Oke, kita tengok. Dah, nampak Tuan Puan? Tahajja nampak ya? Nah, coba Tuan Puan tengok. Oke. Kalau tahajja itu saling berhujah. Oke, tahajja itu saling berhujah. Nah, saling berhujah. Nah, itu kemungkinan tahajja itu dia ikut wazan tafa'ala. Ya, tafa'ala. Sebab tafa'ala itu salah satu faedah wazannya yang menunjukkan saling. Ya, tanasara saling tolong menolong. Apa lagi? Misalnya ialah banyaklah ya. Salah satunya tanasara. Tanasara itu saling tolong menolong. Kalau tahajja saling berhujah. Dia ikut wazan tafa'ala. Nah, maknanya ini ikut wazan fa'ala. Hajja wazannya fa'ala. Boleh ya? Nah, hajja berhujah.
Oke, haja itu berhujjah. Nah, oke, haja berhujjah. Berhujjah itu maksudnya mendebat. Ya, mendebat, berhujjah. Oke. Oke. Fa'ilnya mana? Tuliskan. Ini fa'ilnya haja, fa'il madi, berhujjah. Fa'ilnya mana? Tuliskan. Berhujjah ataupun yang mendebat. Sama. Silakan. Tuliskan, sila tuan. Mana fa'ilnya? Puan Fahriyah Ibrahim. Mustahil Ibrahim jadi fa'il. Mustahil Ibrahim jadi fa'il. Tak mungkin Ibrahim jadi fa'il. Oke. Silakan. Jawab. Haja Ibrahimah, bukan Ibrahimu. Kalau Ibrahimu, ya Ibrahim jadi fa'il. Apa? Allazi. Allazi ni sebelum. Okey, allazi ni sebelum, maka tak boleh lah. Itu nanti. Jadi allazi ni sebelum. Kalau fa'il itu sesudah fa'il. Fa'il itu sesudah fa'il. Mana dia? Mana dia? Mustatir. Tak nampak, tersembunyi. Nah, maknanya yang jadi fa'il itu domir. Domir tersembunyi dalam haja. Apa domir tersembunyinya? Tuliskan. Tulis, tuan, tulis. Ibrahim, kalau kita jawab Ibrahim jadi fa'il, mustahil. Mustahil. Kenapa? Ibrahim tu dia mansub pada atas ujung. Tak boleh jadi fa'il. Mana boleh? Fa'il tu marfu'. Kalau dia fa'ilnya itu ada diwujudkan di dalam ayat, maksudnya isim zahir, dia akan marfu' lah. Sementara ini mansub. Tak boleh jadi fa'il. Apa dia? Tu dia. Mustatir huwa. Oke. Nah. Oke. Tidakkah engkau memperhatikan? Yang diperhatikan itu siapa? Orang yang haja Ibrahim. Yang apa? Yang mendebat. Berhujjah. Mendebat. Maf'ulnya mana? Tuliskan. Maf'ulnya mana? Yang kena debat siapa? Yang kena hujah siapa? Tuliskan sila. Maf'ul. Mana maf'ulnya? Sila. Mana maf'ulnya tuan? Silakan. Sila. Mana maf'ulnya? Dah pandai. Tuan-puan mantap, luar biasa. Hebat ya. Mana maf'ulnya? Ya, maf'ulnya ya Ibrahim. Dari mana kita tahu maf'ulnya Ibrahim? Ya, sebab Ibrahim yang mansub. Maf'ul itu kan mansub. Kan Ibrahim kan mansub nih. Makanya ini maknanya dia maf'ul, dia jadi objek. Jadi yang mendebat dia orang yang itulah, kembali kepada orangnya. Nah, tidakkah engkau memperhatikan orang yang mendebat Ibrahim? Begitu pemahami ayat. Bukan Ibrahim yang mendebat, tapi orang tidakkah engkau memperhatikan orang yang apa? Mendebat Ibrahim. Maknanya Ibrahim kena debat. Oke? Boleh tuan-puan ya? Fi rabbihi. Nah, fi tuan-puan mesti faham. Fi ini harfun ja. Nah, harfun ja itu terjemahannya tak mesti di, tak mesti dalam. Fi ini kan terjemahan asalnya di dalam. Itu kita tahu selama ini kan. Nah, cuma dia menyesuaikan ayat. Ya?
Maksudnya kadang dia menyesuaikan VL. Kadang VL itu ada yang dia terjemahannya mengikuti dengan haraf jar. Maksudnya apa? Ada VL itu yang mesti ada haraf jar. Contoh, apa tuh dalam bahasa Inggris sebut? Saya terlupa. Macam ni. Misalnya, Nazara. Nazara itu pasangan haraf jarnya ilah. Begitu. Nazara itu dipasangkan dengan haraf jar itu ilah. Oke? Nazara itu melihat. Ilah itu ya tak diterjemahkan pun tak ada masalah. Nazara ilaihi. Dia melihatnya. Tak perlu diterjemahkan kepada pun tak ada masalah. Oke? Nah, jadi haraf jar itu dia tak semestinya terjemahannya satu terjemahan, menyesuaikan dengan ayat. Boleh faham tuan-puannya maksud saya ya? Jadi, di sini terjemahan yang paling sesuai ialah apa? Tidakkah engkau melihat bagaimana? Tidakkah engkau melihat orang yang mendebat Ibrahim fi rabbih, berkenaan dengan Tuhannya. Jadi fi itu ya diterjemahkan berkenaan boleh, mengenai boleh. Jangan terjemahkan dalam. Tak. Jangan dalam Tuhannya. Apa maksud dalam Tuhannya? Mengenai Tuhannya. Jadi yang didebatkan, topik itu, fokus perdebatannya itu mengenai Tuhannya. Itu dia. Boleh tuan-tuan ya? Fi rabbihi. Hi kembali ke mana tuan-tuan? Tuliskan sini. Hi kembali ke mana? Tuliskan. Jadi fi ini terjemahannya mengenai atau berkenaan. Tidakkah engkau memperhatikan orang yang mendebat Ibrahim mengenai Tuhannya? Mengenai sesuatu. Apa ya? Nah, ini kembali kepada Ibrahim. Oke. Boleh tuan-tuan ya? Mantap ya? Oke, sampai sini dulu. Nanti saya sambung lagi. Setakat ini, tulis dulu di ruangan komen. Jelas ke tidak? Sini. Jadi pada ayat ini kita cari tahu dua perkataan. Haja dengan taro. Boleh tuan-tuan ya? Oke ya? Jelas ya? InsyaAllah tuan-tuan ya? Begitu. Jadi kita mengetahui terjemahan, itu yang membantunya ialah kamus kata dasar. Kamus kata dasar. Kita memahami ayat, itu yang membantunya ialah gramatikal atau ilmu nahunya. Atau yang kita belajar 20 kaedah terpilih. Bagaimana menentukan fa'il, bagaimana menentukan maf'ul, begitu. Boleh ya? Jadi dia saling berkait. Begitu. Saya padamkan ya? Saya padam. Dah penuh. Saya padam. Padam. An atahullahul mulk. Ini sambungannya. An ata, ya. An atahullahul mulk. An atahullah al-mulk. Oke ya. An atahullah al-mulk. Nah,
Ata. Ata. Tuan-puan tengok. Fokus. Ambil perhatian tuan-puan. Ya, ata. Yang sesuai itu ata itu af'ala atau fa'ala. Dia kalau huruf ilat ni memang agak susah sikit. Af'ala atau fa'ala. Silakan. Sila tulis di ruangan komen, silakan. Af'ala atau fa'ala? Oke, semua jawab af'ala. Nah, cuma bentuknya macam ni. Lain sikit kan? Lain sikit kan? Ata tu bentuknya macam ni. Oke, huruf ilat. Ya. Ata tu dia gunakan huruf ilat lah. Nah, kira-kira. Ya, jadi yang betul ini, nomor 1. Bukan nomor 2. Af'ala. Dia ikut wazan af'ala. Nah, kira-kira tuan-puan. Nah, fokus ya. Fokus tuan-puan. Ata ini, kalau tuan-puan nak cari di kamus kata dasar Al-Quran, tuan-puan nak cari kat mana tu hurufnya? Tulis di ruang. Kira-kira nak cari kat mana? Ata. Ata ni mudhari'nya yu'ti. Ata yu'ti. Bukan ya'ti, yu'ti. Kalau ata ya'ti itu datang. Kalau ata yu'ti. Af'ala yuf'ilu. Yuk. Kira-kira tuan-puan nak cari di mana? Hebat tuan-puannya. Mantap. Dapat tuan-puannya. Oke. Cari di mana? Cari di hamzah, bukan alif. Hamzah. Ta. Ya. Carilah di hamzah. Ta. Ya. Nah, dapat nanti tu muka surat ke 66. Buka muka surat 66. Ada di situ ata. Ata itu memberikan. Memberikan. Yang di bawah ya, ata. Apa ata? Memberikan. Oke. Jadi an ini kita terjemahkan kerana. Kerana. Oke, kerana ya. An atahullahul mulka. Ini menarik, sangat-sangat menarik tuh. Apa menarik? Ata memberikan. Soalan saya mudah. Yang memberikan siapa? Fa'ilnya mana? Silakan. Memberikan ya. Tulis di ruangan komen. Fa'ilnya mana? Fa'ilnya mana? Fa'ilnya mana? Oke, banyak yang menjawab fa'ilnya Allah. Ada yang menjawab fa'ilnya mustatir huwa. Ada lagi? Ada yang menjawab dhamir hu. Semua ada. Semua ada jawaban. Itu yang saya kata menarik itu. Itu yang saya kata menarik itu.
Ada yang kata ana. Ada yang kata ana. Ada yang kata huwa, ada yang kata Allah, ada yang kata ahu, ada yang kata ana. Ada lagi? Nah, sekarang kita cuba cari tahu. Oke, fokus tuan. Ata. Nah, ata ni. Nah, tuan fokus ya, ambil perhatian. Fokus betul-betul. Ata ni dia tak ada bersambung dengan domir fa'il. Ingat, ata tak ada bersambung dengan domir fa'il apapun. Tak ada. Tak ada waw, ujungnya. Tak ada tu, ta, ti, tum, tak ada. Fa'il madi kan begitu. Nah, ketika dia tak bersambung dengan domir fa'il, kemungkinan dua jawaban. Kalau tak fa'ilnya domir mustatir, kalau tak fa'ilnya isim zohir. Oke. Nah, sekarang tuan fokus. Ambil perhatian. Perhati betul-betul. Dahulukan isim zohir daripada domir mustatir. Ketika dia tak bersambung dengan domir fa'il, dahulukan isim zohir daripada domir mustatir. Itu dahulukan dulu. Ada tak isim marfu dalam ayat? Tulis. Ada tak isim marfu dalam ayat? Ada isim marfu? Ada isim marfu, tuan? Ada, mana ni dia? Inilah fa'il. Hu, mungkin tak domir hu jadi fa'il. Mustahil. Saya jawab mustahil. Nah, kenapa mustahil, tuan-puan? Sebab domir yang nampak pada fi'il madi yang menjadi fa'il itu hanya tu, ti, tum, ana, wow. Apa lagi? Itu. Ini mana? Tak ada. Tak boleh. Boleh ya? Maka ini mustahil jadi fa'il. Huwa itu tak boleh jadi fa'il. Kenapa? Sebab dia digantikan oleh ini. Sebenarnya kalau tak ada Allah ni, ya huwa itu jadi fa'il. Ana, tak mungkin ana jadi fa'il. Dari mana datang ananya? Tak ada. Boleh ya? Nah, jadi yang jadi fa'ilnya Allah. Jadi yang memberikan siapa? Yang memberikan siapa? Yang memberikan Allah. Kerana Allah memberikannya. Nya ini jadi apa? Nya jadi apa? Tengok tuan. Fa'il, domir, fa'il. Ini fa'ilnya, ini fa'ilnya. Ini jadi apa? Ya, itulah maf'ulun bih, objek. Ini jadi maf'ul. Boleh ke Ustaz maf'ul di depan, fa'il di belakang? Sangat-sangat boleh. Salah satunya ketika fa'il itu setelahnya domirnya maf'ul, domir maf'ul. Ini kan domir maf'ul, bukan domir fa'il. Ini tak ada masalah, boleh saja. Banyak dalam ayat-ayat Al-Quran maf'ul di depan, fa'ilnya di belakang. Maksudnya lebih dulu maf'ulnya, baru fa'il. Oke, mantap, luar biasa. Jadi, kerana Allah memberikannya. Allah memberikannya. Apa yang Allah berikan? Ada maf'ul satu lagi. Apa yang Allah berikan? Tulis di ruangan komen. Jadi, hu jadi maf'ul pertama. Allah memberikannya. Apa yang Allah berikan? Ada maf'ul yang kedua. Sini. Tuliskan. Sini.
Ada maf'ul yang kedua. Apa? Ya, al-mulk. Ini maf'ulun bi yang kedua. Itu maf'ulun bi yang kedua. Nah, al-muluk, kalau tuan nak cari tahu kata dasarnya di mana hurufnya, tulis di ruang. Silakan. Nak cari kata dasar al-muluk, tuan nak cari di mana? Nah, carilah di mim, lam, kaf. Carilah di mim, lam, dan kaf. Ada tuh muka surat ke 186. 186. 180. Apa dia tuan-tuan? 186 itu mim lam kaf al-mulkun. Ada tuh mulkun. Nah, mulkun itu kekuasaan. Nah, jadi karena Allah telah memberikannya kekuasaan atau kerajaan. Jadi, tidakkah engkau memperhatikan orang-orang yang mendebat Ibrahim mengenai Tuhannya karena Allah telah memberikan kepadanya, ini kembali kepada Ibrahim, karena Allah telah memberikannya kekuasaan. Oke, boleh tuan-tuan ya? Dah. Tulis di ruangan komen. Sejauh ini huraian ayat kita tuan-tuan tulis di ruangan komen. Jelas ke tidak? Tulis dulu. Jelas ke tak jelas? Sini. Boleh? Jelas nomornya? Mantap? Jelas? Jadi orang-orang apa namanya, boleh tuan-tuan tengok tafsirnya nantilah, surah Al-Baqarah ayat 258 ini. Jadi yang mendebat itu siapa? Ini ya salah satu mengenai Tuhannya itu karena Ibrahim ini ada kekuasaan. Oke, diberikan kekuasaan, kerajaan. Boleh kita teruskan ya? Kita masih ada dalam 10 menit terakhir insyaallah. Terakhir nih. Sekejap lagi. Sikit lagi. Saya padam ya. Nah, harapan saya VL yang kita bincang ini boleh tuan-tuan boleh tuan-tuan hafazkan, boleh. Sikit-sikit saja. Supaya nanti ketika tuan-tuan baca Quran, tuan-tuan ingatlah. Iz qala Ibrahimu. Iz qala Ibrahimu. Iz qala Ibrahimu. Rabbiyalladzi yuhyi wa yumit, ya. Rabbiyalladzi yuhyi wa yumit. Rabbiyalladzi yuhyi wa yumit. Oke, yuhyi wa yumit. Nah, sampai sini saja ya. Ini ayat terakhir kita. Iz qala, saat ketika. Qala, berkata. Qala ini berkata. Jawab soalan saya tuan-tuan, yang berkata siapa? Sopo? Yang berkata siapa? Ya. Qala berkata. Yang berkata siapa? Lanjut sampai zuhur, saya tak kuat. Potvaria lanjut sampai zuhur, saya tak kuat. Silakan. Nah, yang berkata siapa? Ibrahim.
Dari mana kita tahu Ibrahim berkata? Qala ni fa'il madi dan dia tak bersambung dengan dhamir fa'il manapun. Ketika tak bersambung, tengoklah di setelahnya ada tak isim marfu, ada. Ini dia. Inilah fa'il yang berkata Ibrahim. Oke ya? Boleh tuan-tuan ya? Mantap, luar biasa. Oke. Rabbiyah. Rabbi ini Rabbi plus ya mutakallim, ya, Tuhanku. Alazi yang yuhyi. Yuhyi warna merah ya. Yuhyi warna merah. Oke, tengok. Yuhyi. Oke, tengok di wazannya tuan-tuan, di sifirnya tabel warna pink. Itu yufa'ilu atau yuf'ilu? Yufa'ilu atau yuf'ilu? Mana satu? Yufa'ilu atau yuf'ilu? Tuliskan. Mana kan? Mana? Silakan. Yufa'ilu atau yuf'ilu? Silakan. Sila tulis. Oke. Nomor 2 ya, yuf'ilu. Boleh tuan-tuan ya? Baik. Nah, yuf'ilu ini kan fa'il mudhari' nih. Yuhyi ini kan fa'il mudhari' sebab ada ya kat depan kan. Nah, wazan yuf'ilu ini madinya apa? Itu kita cari tahu supaya kita dapat kata dasar. Af'ala. Af'ala. Af'ala mudhari'nya yuf'ilu. Nah, ini dia. Af'ala mudhari'nya yuf'il. Inilah dia madinya af'ala. Maknanya madinya apa? Ahya. Macam ni. Ahya. Maknanya huruf tambahannya di depan ini. A itu huruf tambahan af'ala. Jadi ha, ya. Kata dasarnya apa? Tuliskan tuh. Kata dasarnya apa nih? Jawab silakan. Tengok di kitab tabel warna hijau. Tabel warna hijau. Kitab warna hijau. Yuhyi ni kalau nak cari kata dasar ni. Kata dasarnya tu apa nak cari kat mana? Nak huruf apa tu apa nak cari tahu tu? Di mana? Carilah di ha. Ya. Ya. Carilah di ha, ya. Dapat tu nanti. Buka muka surat ke 96. Muka surat 96. Ada tu. Muka surat 96. Hayaya. Ada tu. Ahya. Apa maksud ahya? Ahya tu maksudnya menghidupkan. Mana dia? Ahya. Ahya tu menghidupkan. Kenapa menghidupkan bukan hidup terjemahannya? Sebab kita madinya ahya, af'ala, yuf'ilu. Ini madinya af'ala. Makanya ahya. Ahya tengok tuan. Ahya tu di tabel apa di muka surat 96 tu menghidupkan. Nampak ya? Ahya menghidupkan. Nah. Oke. Oke, dah. Jadi ketika Ibrahim berkata, Tuhanku yang menghidupkan. Wa yumin. Ini lawan daripada menghidupkan. Apa makna yumit? Tulis di ruangan kau. Apa tulis? Tulis di ruangan komen tuan-tuan. Apa makna daripada yumit?
lawannya. Yuhyi wa yumit. Ini lawan. Berlawanan. Apa dia? Apa dia? Apa dia? Iya, mematikan. Yuhyi menghidupkan, yumit mematikan. Mantap. Hebat. Mematikan. Oke. Jadi saat ketika Ibrahim berkata, Alhamdulillah, Tuhanku yang menghidupkan. Fa'ilnya mana? Fa'ilnya domir huwa, kembali kepada Rabb. Oke? Yumit mematikan. Ini juga fa'ilnya fa'il mudhari', ya. Fa'ilnya juga huwa, kembali kepada Rabb. Oke, boleh tuan-tuan ya? Boleh diterjemahkan insyaallah kan? Setakat ini nampak ke tidak? Silakan. Tulis tuh. Nampak ke tak nampak tuan-tuan? Silakan. Nampak ke tidak? Tuliskan. Silakan. Terang ke tidak penjelasannya? Faham ke tidak penjelasannya? Boleh ya? Nampak ya? Nah. Untuk apa saya cari kata fa'il madinya? Supaya kita dapat terjemahan yang tepat. Yuhyi ini mudhari', maka cari madinya. Sebab di kamus kata dasar, ketika dia sudah lebih dari 3 huruf fa'il madinya, itu terjemahannya hanya fa'il madi. Mudhari' tak ada di situ perkataan. Maka kita cari madinya dulu, baru dapat terjemahan. Boleh ya? Tapi kalau fa'il madinya 3 huruf, fa'il mudhari'nya 3 huruf, ada tuh dalam kamus, ada tertulis. Tapi kalau fa'il mudhari'nya sudah 5 huruf, sudah lebih daripada 3 huruf, itu tak ada dalam kitab ini, hanya ada fa'il madinya. Maka kita cari tahu madinya. Boleh ya? Baik, sampai di sini dulu kelas kita pada pagi hari ini tuan-puan semua. Saya mengucapkan terima kasih banyak atas keikutsertaan tuan-puan pada pagi hari ini. Semoga yang kita belajar bermanfaat untuk tuan-puan semua ya. Menambah kefahaman, menambah mufradat, kosakata yang pembendaharaan kata yang baru insya-Allah. Boleh ya? Baik. Saya doakan semoga yang tuan-puan usahakan sentiasa dimudahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan salam Jumaat untuk tuan-puan semua. Jangan lupa baca surah Al-Kahfi pada hari ini insya-Allah ya. Banyak salawat dan semoga Allah mudahkan semua urusan kita insya-Allah. Kita jumpa lagi minggu hadapan dengan perbincangan yang lebih menarik. Mohon maaf dari saya tuan-puan ya kalau lambat live saya ada masalah dan kalau ada keliruan, kesalahan, dan saya mohon maaf banyak-banyak. Kita jumpa lagi minggu hadapan. Saya tutup dengan alhamdulillahirabbil alamin, doa kafaratul majlis. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita jumpa lagi.